أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. إخواني وأخواتي في الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. درسنا اليوم إن شاء الله تعالى يدور حول الصبر. كما أنتم تعرفون، أن هذه باب الصبر. باب الصبر. أحييكم وأقدمكم بتحيات الإسلامية، وهي ألا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wo Alla tigana subhanahu wa ta'ala, Alla bero tigannen gan kawa. Alla tigannen palle, Alla mamannen palle, Alla jakkinnen palle. Wo demannen muru Alla yi, wo kanden xa muru Alla yi, wo kafirigesiye muru Alla yi, wo tange muru Alla yi, baka gele yonkini ku fo buru. Yonki bure o Alla ɲagana, Alla wono kisay. A do golli buru, Alla no kisi gello golli buru ku xay. Na toxo Alla gana sere be kanda, sango nananta kitenanga. A gana be toxo sankoyen noxondi, kana nana sunta kitenan kamanga. O sere nanti, bati kamane sumaya tongon kamma gandati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bane kot, kapalle manta Allah yi. O sere nanti Muhammad, Allah kome ɲani, Allah fare ɲani, salawatullahi wa salamun alayhi. Allah dali yemu benu ga tongondi xa kanu Allah yi, Allah n kanne su xempa. Kamar da kara ga nta gana ɲa gelli silaminu, elli Allah gano ɲa silami suruyi. Amma ga ɲa silamaxun toxon bane de. Wona Allah ɲaga, Allah wono ɲa silami suruyi. O go kanunu noxondi. Wona ɲa silami suru, o na bugu sellan kayi, wona ɲa silami surun kayi xadi. Xa maxa ɲa kanni silama ngana buguta, xalas. Subhanallah. Wona Allah ɲaga, woni kallen ganta bayini, wona Allah ɲaga, kallen gana rinoyi, ella Allah gano ɲa silami suruyi. Woni ke birenta toxo, bire ke ɲemene allew. Allah dali yemu benu ga tongondi. An Allah kalima mugu, kallen na mara ga dagara ɲa silaminu ɲayi de. Hillandinga sora hillandi Allah dali e soro. Annasu jam'ul makhluqati. Sere suwanto ko ɲagani bani Adam. Kafiri, silami ba, ha? Kafirinu ku kalte, kalte, kalte. Oro silaminu xa kalte, maxa kalte, kalte, kalte. Mumini ŋodi, garanto ŋodi, fasikini ŋodi, jambanto ŋodi, maxantendano ŋodi, fayano ŋodi, jenano ŋodi, ha? Idan kembre, Allah ra seren cuwa xiri keta, an ga lutu an ga ni hibey. Soro su ga da an ɲimme na lutu nan xoto soro suwa. Xa Allah wan xa tu nan xoto an ɲimmey. Subhanahu wa ta'ala. An ɲimme an jukkuntu, jukku kebe ga ŋa gundan do bange. Axi yigu, axi yaxaru, hoho yimme moxontu. Allah hayo do yayi de. Allah ti e soro, xa kanu xa tagandananga. E soro, xa xadu korosi xa tagandananga. Aske tunka kebe ga naxa su taga. Naxa su taga baga geli yonki bane ŋa ke ŋa ni Adama. Na Adama yaqqen taga bakay ke ŋa ni Hawa. Alayhima salam. Kembre, Allah dalira igu gabu. Adu yaxarin gabu. Iri tagani sanki baga geli ko soro filliyadi. Kuyi lani lasili ŋa de. Ku hillan lasilinŋa. Idan kemre, soron ju tage baga gilli ku hilla noxondi. Alla dali, i ra yugu gabu do yaxarin gabu, ni sanki baga gilli ku soro filla noxondi. Alla dali xa kanu Alla yi. A sike tunga kebe xa ga me ɲagana tayi. Sere nga ti n toxo ti Alla yi. An cembe nga ni moxo moxo. Nga na ɲaga n toxo ti Alla yi. Axi, simme de. A ra ho xore kunanda de. Sembe kebe gandi. An na tu nanti ho wadi, ken cembe nga n punan xayi de. Ho wadi, a sembe, a ga n punan ken xayi. A tani toxo ti Alla yi, subhanahu wa ta'ala. Idan kemre, an ga na toxo ti Alla yi de. An ga ma toxo ti Alla yi, Allah subhanahu wa ta'ala, an do Alla me yi de. Idan, kemre, Allah subhanahu wa ta'ala ti, kemre, xa kanu tunga kebe xa ga me ɲagana tayi subhanahu wa ta'ala. Alla dali wal arhama, o nan kanu sumpun xa kutunde. Sumpu kutana ntarnu aljanna. Soro wadi kundu sumpun kutu a ɲeme lew. I hadi wandi sumpunu ɲa yi sasa. Wala tunandi sumpu kutana ga noxo suyi. An tarnu aljanna de. Alla dali, inna Allaha harfu tawkid. O dan naga inna Allaha ka harfu tawkid. Daima tunsabu al-ismu wa tarfa'u al-khabaru. Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲa ga kamma alaykum raqiba, a ɲa ga dani gelli korosindana yi. Daima Allah subhanahu wa ta'ala, sere ga noxo su Allah wantu, a na dunu kammo xa yi, a wantu di tuwaxu ŋa de, an ga noxo su Allah wantu subhanahu wa ta'ala. Allah dali, ya ayyuha alladhina amanu, e soro, kumanu ga tonŋundi, Allah hay do yere ke ŋa de. Allah ti, xa ra du korosi Allah yi. Allah dali xa kanu Allah yi. O nan kanu Allah yi subhanahu wa ta'ala. O na digan tolonŋen tonko. Digaye be tonŋu nga di. Digaye be mire ga nta di. Digaye be gare ga nta di. Digaye be nafiqu ga nta di. Digaye ke be sumbu kutiye ga nta di. Digaye ke be Allah kutiye moxo masu ga nta noxondi. Allah dali xa digan tolonŋen te ɲa ko de. Hari digame ke ga nan ke ɲimme a gensi. An nan kanu Allah yi. Digame ke kanu Allah yi de. An na maxa hoko kebe, Allah ga butu tayi de. Digan buccinne, an na ko. An na daga ro imben noxondi. A ra an ke ɲimmen ta wutu hari baneya. Digan buccinne go ga dangan ne xay digan cire. An na ko. Kembere Allah na daga ngara aljanna ke noxondi. Allah dali, xa kanu Allah yi. Xa ra digan tolonŋonte ɲa ko. Idan, kembere o na digan tolonŋonten ko, Allah ti no gollun curondi. Gollu suwanga dabarni, Allah ti na surondi. Allah baxen be ke ŋa de, a ti na yampa an poburun xadi xadi. Julu be no gi dabarni, o suwatu. Especially Western country, o ga kuwa nasara ɲamanu be noxondi. An ga ne kompendi balaw, an ga ne sellanga balaw. Ala kulli hali, daiman komen nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Simme an ɲimme balawun nan julubun ŋa, an na Allah xiri, Allah a yampin maxa, Allah yampin maxa. Subhanahu wa ta'ala, Allah ti ni yampana ɲa yi de. O maxa toxo kundu, o ga hayri kundu, wa bire noxondi, wa hakke noxondi, moxo be ga linŋo dangani, kalle ŋa na ɲi kundu, masibo ɲa ni ke ŋa de, nimisiye xore xore ɲa ni ke ŋa. Allah to na digan tolonŋonten ko, i no gollun curondi. Allah maxen be ke ŋa de, a ti na yampo julubunun xadi, o ga ra golle buru be dabari, julubu benu goyi, Allah ti na yampa kun xa noxondi. Sere be ga ni Allah batu, an da faren batu, ken ɲa gaɲe gaɲe be xore xore ŋa ni. Hello na ɲa Allah battano ŋa, o na ɲa Allah faren sunnan battana ŋa, sallallahu alaihi wasallama. Idan, ken tu dangi halle, masalan, cuxo siran ni kitabullahi ta'ala, ken ni Allah kitabe ɲa yi, Allah Qur'an al Karim, ken ɲa ni kitabe ŋa a dare dare ŋa ni. Kande cuxo sire, hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah faren kande, ken ɲa ni ho siren ke ŋa, xa amma biduni hadi nabi sallallahu alaihi wasallama fa huwa batilu, amma Allah faren kande tana, an ke na wardo ken ɲa bid'anu, ho sakatanto, na hankutan ɲimme ŋa, golle bari golle ke be xeeri yimmen ta an da noxondi. Axinu, an na tu kende, ken ni balawu ɲan kamma de. Ho su ho sire, kanden cu ho sire ni Allah faren kande kille ɲa sallallahu alaihi wasallam. Idan, ho su ho buren kani ho joppante ɲa ho kurumba. Ho kurumba. Ho kurumba su ga di xa, ken ni bid'a ɲa yi. Hi kurumba su an ga ra wutu na fixi, na ro dina ke na ken ɲa kelle bid'a. Dina ke noxondi. Ho kurumba su ga di, an ga na rondi su an na bid'a londi. Na wutu gelli salle. Salle. Ho gan xa salle noxondi, Allah faren da ko wa, kebe gan xawa, kebe gan ta xawa. Hibe ga ni gadi, jakka bagannen xa gadi, faren da su fana bonjo dangani, do hibe gan ta xawa ra su ko dangani. Hibe tana gani, ga nta xawa a ra ko. Hi be ga ni hijun ŋa, Alla faare da fadan banjo dangani, sallallahu alaihi wasallam. Pura da fadan banjo dangani. Hi be ga n xawa hijun, hi be ga nta xawa hijun noxon di. Wa kadhalika, sadaxanden xa na ke moxo wa ni. Sadaxanden ŋa faaren da xa fadan banjo dangani, hi be ga n xawa, hi be ga nta xawa. Yaxun xa na ke moxo wa, Alla faaren da yaxun ko, Qur'ana yaxun fadan banji, faaren da ko na Qur'an do da nanti yaxun ni kundu wa yi. Komen nan xa yaxun dabarini ke moxo, ke moxo, ke moxo wa yi. An ke daga hote ronde an ɲimme lungu. Ke be ga nta xawa yaxun noxon di. An ke da ko a gensi. A, laxara. Arno kise. Xa laxara menta ke ŋa ta. Xoron kanu Alla yi, o na lato ho kurumbaroye ŋa dina ke noxon di. Hi kurumba su ga di, ken ni bid'a ɲa yi. Bid'a su ga di, sangontaxu ɲa ni, sangontaxu su ga di, xa ken na gini jahannaba yinbe ɲa, wal iyadu billah. O na Alla ɲaaga, Alla ga no kisi gelli bid'a ŋollen ŋa, golle su ga an ne ŋene yinben di silaminu, Alla ga no kisay. Alla faaren madarasa wo na ke ɲa yi, alayhi salatu wassalam. Kaga ti moxo ke be darsu be wo ga yi. Ken ni babu saboro, saboriyen babu. O dumene ke ɲa, kamo do ke ɲa ne me yi. Koy danginte yogo, o da xa digamu. Saboriyen babu noxon di. Alhamdulillah. Lenki digamen ga joppana ke be ya. Hadamarenmen ŋa, an ga n xawa na sabari, Alla ga na to, Alla ga na hira ga na tora saxan kamma, an na maxa dambindi katta sere yi. Yogo wadi hinnen na kita nan ka kari an ni dabari. Kari an ni korte. Kari an ɲa kundu, kari an na kundu. La ilaha illallah. فيحبس الإنسان نفسه عنها. Sere ni yonki hubusi kun ŋa, maxa da kun dabari. لا يفعلها. Maxa da ku dabari. Ke ga hataji katta إلى معاناة ويحتاج إلى كف النفس والهوى. An baraji kata nan du tigi, nan du gufu baka gelli ku simira buruyi. A do ke yengillungun ceho gana ko wara, horna ku wara. O ga hibe konno. أما الأمر الثالث فهو الصبر على أقدار الله المؤلمة. Hisi kani yogo ŋa, sere nan cabari Alla la kutiyen ŋa. A ga na hi torante be saxan kamma. Hi mamante be Alla ga na saxan kamma. A ga seren torno Alla la kutiyen ɲa ni. عز وجل على الإنسان. ملائمة ومؤلمة. Hi torinte walla hi mamante. Alla ga na saxan kamma, a raga Alla gollen ŋa subhanahu wa ta'ala. Idan, ke min ga na saxan kamma, an pataji katta na Alla kufa, na Alla mama, na Alla batu, nan cabari a ke none ndambe kamma. ومؤلمة, an ga na Sheikh Mbaye rahimahullah, a wa mu'liman kono nanti, بحيث لا تلائم الإنسان فيبتلي الإنسان في بدنه، يبتلي في ماله، يفقده، يبتلي في أهله، ويبتلي في مجتمعه. O mu'lima, torandi me ŋa ni kebe, a ni kebe ga ni tora ŋa ga dikki sere ŋa. Ke su kitene sabari ye ɲa, an ga ma sabari su, amma ɲa sabara na ŋa la dakeli ke ŋutu. An kama ŋa hadamarenme. Maxa sere su jaragi. Alla ga na sere be jarabi an pate. Na jarabi laga na wattera an pate ŋa. Maxa sere, maxa di sere ande. A raga nanti Alla ni. Gella ga na i sere ya golle ga ni. A kamante dangani sirati ya xa ma Quran di. Wara baxanga, amma ho ɲa yi. Yogo wadi a da seren xeerin munda. Karina ɲini xeerin di, yogo wadi a ken ni hasiri ɲanta ken munda. A na giri xalantan xibarun ŋa. Allahu akbar. Gelli sere be ga na baxanga, a ra toraran kaman paten ŋa. A ɲa gelli korte i ba. A ɲa gelli hotana i ba. A ga saxanga maxati sere. A raga Alla gollen ŋa subhanahu wa ta'ala. Jarabi ɲani. Alla ga n kaman testene. An ga na ken jarabi pasi, Alla subhanahu wa ta'ala, a wa n barajini tora kebe a ga saxan kamma, Alla n katta bakka ŋa, sere nta bakka ŋa. Alla wa n kamma, Alla ga na n barajini. Yogo wadi ga Alla na jarabi na bure. A na bure kesu, a na su baga ma lew. A na na bure tu kasara. A na bure tu na bono. Anta halla anta kane. Allahu akbar. An ke na mana ga simma. Soro dangi. Allah subhanahu wa ta'ala a ra watello kunŋa de. A ra watello kunŋa subhanahu wa ta'ala. Kulla gana ŋati. Kay madi sere de. I ma ro sere ya. I ma ti sere nanti kariyan. La. Amma i raga nanti Allah golle subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Yogo wadi Allah gana jarabi i hate walla na bure. A raga Allah golle ŋa sere fe. A na muɲi mundange Allah ri watte ŋariya. Masala, Ayubanu, ko Allah ga dali subhanahu wa ta'ala, واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Ayuba, Allah na watten selleti ndai. Ka sabari, a raga Allah golle subhanahu wa ta'ala. Fufu ga maxa na buren jubbunu, ka hilla garunya kammo hay. Allah na xibaru jagi buganni. Be Allah gara be jarabi an pate watten ɲa garai. A raga Allah gollenŋa. O matan na maxa ŋa tege jara de. Maxa na di kare an din dabari. Karen ni ɲa kundu, karen ni mbu kundu. Xornan kanu Allah de. A raga Allah golle subhanahu wa ta'ala. Allah nan baraji ti watte key. Walla sere be na bure ŋa na bono. Na bure ke bone ŋa hinu hilli. A bone ɲa Allah kara ɲa ŋa nafagana. Allah killen ni subhanahu wa ta'ala. Digamen ta ken kamba de. Ken ŋa a baraje ŋa nda. A baraje ŋa nda, an na buren cuwa ŋa ra sadaxi Allah da, an na baraje ŋa nda ŋa ni. Ka digamen ŋa ro kara be seren na buren na bono ale hare gu wada na buren tuna bono lew. An na to kiti duro. Amma n ke na mana ham. O ku lenki na bure. Seren na bure ŋa na bona maxa lenki ta turniya. An ga ho tu ho bure ɲa wada barni. O murunu hutana di garen do nambaran do jambe ni sakka an ken na kita ken nambara di a daga bono gadi. A ken na ho da bari hibe ga ngoto ke. Allahu akbar. Allahu akbar. Alla na yego woni, Alla na jarabi i dimbayandi. A kore, a na jarabi i korendi. Alla na an ku yaxare, a na an ku lemmu, a na jarabi xore kita ken noxondi. Jarabi xore, an ti ɲamarni Alla mbattey. Dina ngara hoko an ken baju suntadi. An ke nan daga golli tana li, xalas. A na yego ga jarabi gadi. Alla na yaxarin suru kinay. Xanay Alla ma warjaxa lemmey. Xanay ani dalle ke sabu ke gira ke ɲimme. Kisa a hajun tay. Haju sunti xalle key. A hajun na wandi xallu ɲay. A seren gabe. An na ɲini a hajun na wandi yaxaru tana hibe ga tak a xalle kebe ga maxa. Xoron kanu Alla yi. Jarabi xore be kebe gan kamma. Ille katta Alla yi, an na Alla xiri, subhanahu wa ta'ala. An na Alla ɲaga, Alla ɲampan maxa. A na ke masiba bogan maxa. A na kebe ga ɲonki kila, a na ke yanki baka ɲonki ke jillew. An nan fes katta an ɲimme yaxenŋa. An ɲimme xalle, an palale. Ille katta ke ɲa yi axinu. Xoronan kanu Alla yi. Alla na Allan kanne ɲamunda. Ka mangana an cimme kedo an kibare ke subugan kalle kedi. An ga daga soxoni wandi xallu ɲadi. Yaxi, Alla ntay, an ga ra kibe munda, Alla nta ke ɲa nan kadangani. Hakkadi su soninko n ga ra kebe ko nanti jinna xurungo ayta. An xa nta lungi kita duna ke noxondi de. Be su Alla ga ra kebe ko an baga barake ɲa yi. ومن أعرض عن ذكري. Be ga na raga ngana palle koy Alla kay finunga. Alla ga ti kebe an ken ti hani. فإن له معيشة ضنكا. An ka ban bire nga Alla na xotondi. An bire, a na xoto i gande bay jurumini, hetu hataren bay, kanta hakka, anta hetu tare ke xaro ni xadi. Xoron kanu Alla yi. Fitna xore. Yawmal qiyama, Alla ga o tirindini o dimbayanunŋa. Alla ga o tirindini o yaqunŋa. Yawmal qiyama. Sikka suntadi, la shakka. Yawmal qiyama, yawma sa'a, yawma taghabun, yawmal hashri, yawma zilzala, yawmal qari'a, yawmal waqi'a, yawmal haqqa, ha? Yawma din. Allahu akbaru. Ke su ni laxara kota ɲa yi, laxara kotan xore xore ɲa ni axinu. Xoronan doroxote o nan kanu Alla yi. Xorona o du moxo toro du korosi. Sere be an ga tu nanti Alla nda gemme laxara kotanŋa. Yonki lugu batte an na wara. An na yonki lugu batte ŋara. Alla nta munda subhanahu wa ta'ala. Sere be an ga na jare be kita an dimbayan noxondi. Golle ŋa an kaman maxa. An ga na doroxoto. An nan kanu Alla yi. An na Alla xiri. Tuubi katta Alla yi. Tuubi katta Alla yi. Simme katta Alla subhanahu wa ta'ala. Amma gelle jarabi kene ɲa an ken da an kaman da ɲaxe ɲaana xa. Ma ɲa an kaman da an kiine na xa fitna be ga no ŋa. Baane kotina ɲille katta Alla yi. Walla xa hilli su baane be ga tantina rongu ɲaadi ille katta Alla yi. Ken palle Alla wa no de. Alla raganden xore, xore, xore ɲaani. Axi gu, xorona kanu Alla yi. Xorona nciŋo na xaren citi. O na ɲa kagumunŋa. O na ɲa bosunŋa kan noxondi. An na lagena nciro katta an dimbayanŋa. An dimbayanŋa na ŋari ga happini, i ga ɲaxalli nanti kari hagari. Xa an ke ŋari kan noxondi a su ga kanna, fitna xore an kaman kamman kaman na ɲilla an na lafike cenjiya. Jarabi ɲaana an kaman kamman ka ke noxondi an ta hara xala. Kalle ŋa na ɲi ke moxo di. An do ku soro hakke ŋa na daga. Gole a xollen karan kitendi. Xoron kanu Alla yi. Xoronan kanu Alla, Alla na Allan kanne ɲa munda. Yogo woni xa Alla na jarabi fi mujtami. An an ga jama be noxondi, groupe be an ga noxondi. Jama be an ga noxondi, an na jarabi ti ken jama yi. A na ɲini ken jama hay, subhanallah. Mosli, i nta tonŋu munda. A ga be ga kunni bida an coro ɲa yi. A wa di ga an ga na tonŋu ku dangani. Ken tonŋu, subhanallah. Walla bida an ŋu ɲani kuwa. I na bida baane kotti a munda. I ga ho munda ken ni garen baane kotti ya yi. I na munda ga daga do ken la i ne de. Subhanallah. Idan ken bire fitina xoore xoore ɲa hay ke ya. Wa ke murunu salami su maxa, xa na duwo dangani, insha Allahu taala, Alla ga no su do xasu kisi. Alla ga no su kisi, groupe benu o su ga noxondi, o su wa Soninkan jaman ken tu, Soninkan groupe o su wa tu. Soninken ŋa li halanga moxo be. Xoro ɲille kata, xoro xoro xa ŋulli keta, xoro xa ŋoto, xoro xa mpeje keta. Ken palle, hikirante hamide. Almuhimma, balawu none ŋa gabe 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 ɲan. Balawu, a none gabe gabe ɲan de. Ken bire, o su hataji kata sabariye ɲa yi. A do na ɲonki kere ga na dema. Sabari, har mara men nan sabari. A ɲonki ke na sabari ni bakka. Honga kebe Alla ga ra haramundi. من إظهار الجزع باللسان أو بالقلب أو بالجوارح. Na lage na ɲogotiye, na ɲogotiye lage na bangandi. Ɲogotiye ni kanne ga yi. Horan kita nan kusa bangandi na koy na bangandi na koy nanti ko kebe ga ni kita ko malay key. Kenin toro, ke moxo na maɲa. Ena ke de aljaza. Arabin kadi aljaza. Ɲogotiye, ha? Na bangandi an nenendi. An nan cehe tayi. Ha? Walla an condomen noxondi, walla an suhunun noxondi. لأن الإنسان عند حلول المصيبة. Na toxo hadamarenme, masibo ŋa na yanqa له أربع حالات. Hinu naxati, alhalo naxati a na ke ŋa de. Masibo ɲanqe ŋa sere ŋa. Hinu naxati. Ke ɲa na noxondi de. Ho hana, أن يتسخط. Hillandi, أن يصبر. Sikkandi, أن يرضى. Naxatandi, أن يشكر. Ha? Ho hana, nan di butundi. Ha? A ga xo, ko butana ɲaŋe an nan da me kamma. A arno kisi butana ɲaŋe ŋa. Yogo wari an do ke ŋa na butu me. An ke ɲaga mati kari halla ke dati nan da kari. A da ŋa ni kelen cina kuɲa hay ke ŋa. Ha. Hisu ndan ke kita na butu. An na ɲa kombe ni tibayi. An ga ra ti, an ga na ɲa wo ɲa. An nan te an kombe ke ma botoro nan bogu. An ga buto buto an ke ni sere bane kote, har bane hetanga. An petar bane. Amare bane kote na ŋata. An pasi ke kundu sasa kundu. Alla na kusankari, Alla dandu yankini. Masoro ŋa na ŋutu na ɲanki. I na ŋutu na kata ŋa kaburo noxon. An ni mane xay. Har mare me petar bane ya. Xolon kanu Alla sere bane kotte a na ŋa. An ga kaso kaso Alla kaso ntanga. An ga ɲa wo ɲa Alla cembe ntanga subhanahu wa ta'ala. Xolon kanu Alla axinu. Unan kanu Alla o moxo sembe ɲusu. Sembe na Alla di. Sembe na Alla di subhanahu wa ta'ala. Har mare me an da ŋa na kahi. Kebe butala ɲaŋe. Balaw xore an ga kamma. Wayra an ga kamma ɲaxo na baɲa na moxo ke yi. Soninko nti bagan xo xidunŋe, an ta baga indi xo xitimmante munda. Wayra an ke no sere ŋa me kamma kota su. Hakanu sa butu a ta. A ke butu a ta, a ta daga butu hibe yimme. An ta butu yimme ke yimme tayi. Ya axi, est-ce que ke ni silami siraxu yi ba? Silami sire golle heti ke yi. Silami nan kanu Alla yi. Silami biti buttana yi. Hibe nan kita, a raga Alla golle ŋa, an na Alla tiga kamma. An na alhamdulillah rabbil alamin an ko. Xa a raga an ga butu. Na hi ke yoro na de ko soran da ke ɲa. Ke giri soro ɲa yi. Ha? An ga no butundini. An do ken ciranci an ga na kayi. Amma moxontu. An ga ɲa na buttana xore. A ga bane sunda kara ken buttani. An tarno aljanna. Woni fare ɲa be sallallahu alaihi wasallama, ولا يهجر أخاه فوق ثلاث. Ha? Fare ɲa na ko sallallahu alaihi wasallama, maxa buta ŋa xinga bido siki kamma. Butana ɲaŋe, lagaru ŋa keta an do butta ke hay deminiya. An ga hajun taxa maxa few, xay butte me yata, hakar su buttenta, bare be nda kara ken, est-ce que xolle ma karan kitendi ba? Silami jukku yeti buttey. Silami nta buttu. Silami nconte ɲani. Silami na Alla tiga, alhamdulillah. Kanga buttu ta hakkani su. Lagaru ŋa ma taxe ngir tubugandi. Awtu kenni masibo ɲayi. Butana, an ken ciramaxu a ma timme. Ha? Butana ciramaxu ma timme. Xa kan noxondi, masha Allah. An na ɲini soron pilli, yaqen do kine, bane su, masha Allah, xa su hinu ŋa dome, xa wo gille xa wa kenne, xa xibaru ŋa dome, xa xa duye ken, Allah i mara in kirisini subhanahu wa ta'ala. Xa manke hinga hukanke ŋa, an ga na bi bugundi ke yi, xibaru ku di kirisini haqqan su, ay an ga na ta, valiyo baka yaxu ke ta haqqan su. Yaxaru ŋa ba, yaxaru ŋa ke da ma bane tunga mugu, bane tunga mugu, bane ke ta lew, an ta xa muɲa na wara ɲaxe ɲimme a di. Yaxi, taxalle maxu lunŋa yeti ke yi. An da sere ɲaxi nanti, nan ɲaxi me ti Allah yi. Xa ma ɲaxi nan li nanti, an ga ri ke ga butta ŋa haqqan su. Butte mana ga na butte ŋa. Xoron kanu Allah yi. Butten kabante ɲa ni silamaxun dina noxon. Xurna butten ŋa ra. A fifillandi, ken ni nan sabari. An ga do sere ŋa ma ɲa sabar nay. Aw to an ken ga ma ɲa na butana xore ɲa. Ha? Ala ɲa butu ma se ga ti kari, kari, salamu alaikum. An ken ga ma ti salamu alaikum, a ken dan kuɲini. An pe na kuɲa ɲa basay. A kuɲi, watte ɲani, jangiro bure. Sondome ke a mexe. A ɲi na sondome ke yanqiti womo ɲa na xurandi. A ɲanka na xurandi. Imanu na increase. A na butte ke layini ŋa ra. A na ɲa sabara nayi. Allah yi me ti, "ولمن صبر وغفر فإن ذلك لمن عزم الأمور. واصبر وما صبرك إلا بالله." Allah nta nan sabari mine, Allah nta nan muɲi. Ho ga ran kita, a raga Allah golle ŋa subhanahu wa ta'ala. A sikkandi, an nan duŋe, Allah ga da kebe kina ŋa xaye tay, duŋe tay, a yarda. An nan duŋe. Nanti Allah na kini ŋa duŋe tay kuye ke yi. Sere yogo wadi Allah na ŋari ɲaŋondi, ŋari ɲaŋondi su xemba. Xa Allah ran taga ke moxo ke sirini tanga. Especially o ku Soninkara. Wala ti ya kema yaxari ŋari ɲaŋe wala yaxari mbarambare. Daga baɲu yaxare ju harambare ɲani. Yaxare ju harambare ni. Yaxare ŋari ɲaŋe ni sere bane ke be ga da dina ŋa. An ta hijabu rondini. Ha? Dinan tammaxa. Ha? An ke na ho ŋari ɲaŋe ŋa waxsha. An ke na ho ŋari ɲaŋe ŋa. Kamma ŋa n dinen de ŋa Allah batta daga baɲu ŋa. Ahlu kalamu ni ayi maxa dino. Sere ŋari ɲaŋe ta duna di. Sere ju harambare, sere ju sere ɲani. Allah ni taga, i taga wonde bara taga na gemundi. O kuta ŋari ɲaŋe ɲani. Xoro ta kanda Allah. Duŋe tay. Allah ga da ɲa moxo be. A ra yogo gilondi, a ra yogo dewondi, a ra yogo xurandi, a ra yogo hinandi, a ra yogo ɲa kare xotte, na yogo ɲa hune ŋa, na yogo ɲa hitana, hitana, hitana. Allah golle ɲa hiti. Xa o ku ga na, o ga na hi wara ŋa ta, o nan kama, o nan kama n xiliti ke ɲa. Ha. A, Soninke. Allahu akbar. Arno xa suronde. O sere sere ŋa be ɲan de. O kutu, o ku sabatanu ko arno xa suronde. Allahu akbar. Axinu, a na xa ni an yashkura, an na Allah kufa. Allah kufa, ke be Allah ga da saxan kamma. An da ke wari. An na Allah kufa. Idan, ali ala hana ke be an yatasakhata imma bi qalbihi aw bi lisanihi aw bi jawarihi. Du butinde ke ni kan ni xayi. Yugu wani a ken na hina gani sondome ɲa di. Ha? Ke ɲa, ke ɲa sere bure ke mene. Ke be ga ra gani yonkin nan ta banganin. A ga ɲaana gajan xulle ŋa, xibaru na noxo ɲari nta sella ŋa. Ken jaranciya. Silamin junduwa arno di suronni. Silamaxu ho sire di faren di yaxunta kundu. Sahabanu di yaxunta kundu. Yanda Allah faren ŋa di sallallahu alaihi wasallam. Inta butu sondomenti. I ga na butu me su, a bangana ti kari do kari butu me, i na soroni ne bari daga. Xoma Aisha. Uma Aisha, radiyallahu ta'ala anha. A di i re ɲigo, Asma. A ga na ɲaxara le ɲigo. Yigo ta an da ke ɲimme xorondi. A ga ti nta sena da few. Ko ken xisa. Xa ahale sahabun jihada. I tan ke da hadisi gabe danga faren ɲa kundi sallallahu alaihi wasallam. Butte ga moxo bangatu. Sihada ŋa ni. Ken bire kata an ga na kafara ke, an na ɲogomo na ga, ɲogon tan na kata ɲogomo ra ke ɲa buga ɲa kafara ŋa. O ku Alla ke, subhanallah. Yogo wani a ke butte ke to, a ke buttu xahu ɲimme, butte xahu. Na hay menta butte ke ya. Fayda yi menta yi, an ga na tirindi manda ga wore me anta ho kon itiyani, an ga to ga ɲa moxo be de, ke kuto ɲa bunu xana ŋa, xana ɲa bunu kuto ŋa, olu be so diga mu koy koy. Dalle suntana ga konno. Dalili baane nta no, i be dalilu sarih nta no, nanti ke dalili xulle ŋa nta no. Na butuni sondeme, walla an na bututi an nene, walla an cuhunu. Idan, atasakhat bil qalbi, sondeme butten ni kan ni xay. An yakuna fi qalbi shay'un ala rabbi. Hona ɲa ɲonki keni katta Alla yimme yi. Ha? Min as-sakht wa sharri ala Allah. Nan butu Alla yi. A do akso bure. An jondome ke noxon di. Nan butu Alla yi. Wal iyadu billah. Wa tange buru Alla yi. Sere na butu Alla yi sondomen di. Lay ke Alla ma ɲi ndangani. Lay ke Alla ma ɲi ndangani. An na butu. Walla jenana. Alay wandi xalle key. Yogonu mi gar Alla xinanti Alla na ɲaga illa rana key na takey. Jeniye. Walla wallahi ndan kanu. Ha? Ara Alla tawon gonon kadi. Moriya ke jenanay. Allahu akbar. Allahu akbar. A korosi. Seren jukkun ciren ŋa nay. An ta hayi katta harame. Harame ɲa na kantan kara silamin gabe gabe lenki. Faren ga ro kaba sallallahu alaihi wasallam killin kannen taxen ŋa. Sabon ti xa ke do korna suro mo taxu killin kanne ke ya de. Fare di xara killin kannen bakken kinay. Xara killin kannen bakken kinay. Ken ga ni soron ga na ku ɲaxari ɲimi. Haramen xa, xa na haramen xa ignori. Xa maxa haramen pay de. O ku lenki killin kannen to baxawo. O ku killin kannen taxan ni Facebook. Naam. Facebook. O ku ke ɲa ɲa sasa killin kannen taxen ŋa. Sere benu ga ra ke créer ken ni al yahudiya ɲa yi. Jusu. Allahu akbar. O xonno ɲa ni. Jusu ŋa ni Alla nta saxondo silaminu kamma. Fare di duna lagare ŋa na ri. Silaminu ŋa, al yahudiyanu murunu, al yahudiya ŋa ra na hugu i ti tingen balle. I ti tungu na ti ya silami ke liyara da, jusu mpa balle na kari. Ay siki, ke karto halle, la raga yere. Walla hay kontu waran balle xara mundin kari. Kafirin billahi nu, i nta silami mundawo. Amma golle xoto so anga tu. Golle xoto so anga tu jusu a korosi. I no silaminu mundano. I wo tu hibe gani o. I na munda ke, subhanallah. I na lage, i no rage, i no ajuju bondi, lew no hakkidi ku bonondi. Jusu. A? Arno di kanda. Alla no di kanda, ni ɲa silami suru. Xa ko ni fasiqinu ŋa. Yanda ke su créer. Hibe ga silamaxu lagane, i daga i nanti silaminu ku ga moxo be, o ra nta ku kitana, o digamu ra nta ku sanko ni lew. Xa, xorna Facebook nu bagandi. O na créer. O na Facebook n créer. An na account, an na a kita Facebook noxon di. An na kadu chat ndabarni an do wandi yaxaru. Ha? Yaxare yigo xa ni wandi yigu, xa do chat ŋa meta. Allahu akbaru. An tan ken ganna Alla yi. An tan ken ni silami sire ɲa yi. Fare ti killin kannen taxe, Alla fare to na haqqen kinay. An na daga Facebook. An na mesin londi. Ha? An na ɲagaru londi ŋa sikki, an duro Facebook. Wallahi, haran ga na kara sere be na hay haqqe ɲaana ŋa. Haran kara halle, sere be nu ga ken payini, i ga daga min kita do ken batte ŋa, an ke ŋa malika ɲaana kattan kummen noxondi. Jahannaba imbe. Jahannam. Palasi heti, palasi heti Arabare me silami nga rono. Jahannam. Arno silaminu kisi jahannaba yi. Axinu. Wallahi. Arno silaminu kisi jahannaba yi. Faren jaabi sallallahu alaihi wasallam. Jahannam. Jahannam. Allahu akbaru. Inna fi nnari alhayyati ka a'naqil bukhti. Talsa'u ahaduhum las'a fayajidu humwatuha 40 kharifa. Wa inna fi nnari al-aqarib kal-bighal al-mu'kafa. Talsa'u ahaduhum las'a fayajidu humwatuha 40 sana. Allahu akbaru. Rawa al-Imam Ahmad fi al-Musnad. Juzu rabi, raqmu al-hadis 191. Ha, an na ga muru xadi Sahih Ibn Hibbani, juzu tasi, raqmu al-hadis 278. An na ga muru Al-Hakim fi al-Mustadrak, juzu rabi, raqmu al-hadis 593. ووافقه الذهبي في تلخيص. Dhahabi xa ra hadise ke, a ra ga na maxa gemu nanti yes, tonŋu ni ke hadise ya. A ra ko fi Majmu' Zawaid, juzu 10, raqmu al-hadis 399. رواه أحمد والطبراني وفيه جماعة وقد وثقوا. An na ken ga mugan torondi. Faren jaabi nanti, jahannaba, sabaxu wa jahannaba noxondi. Sabaxu ku i dunkoye. A na xo buxti ɲogome, buxti ɲogome ɲa yi. Ɲogome kebe a xanne ke goro bita dinka ŋa ni. Fare te ken sabaxi hayde. A ga na nage nan kiɲi ta bane. Ken kiɲinde toxe. 40 sine a toxe ŋa ŋa nta bakkan. 40 sine toxe. An do ken bororu mbara ko tane me. An ken na ke ma ke maje ba. O so nanti kara, sere be ga soxo karanu. Be ga ra tigan coxo. Be ga ra illen coxo. An da mana ga hamu kedi. An kama ŋa, subhanallah. Ɲantum binne ŋa na sere be, ɲantum binne ŋa na an kiɲi. An da mana ga hamu ken toxe. Xa jahannaba nan cukka bane koti nan bagandi de. Ɲantonu ŋono. Farandi sallallahu alaihi wasallam sabaxu ŋono. Ken ŋa nan cuhata bane. 40 sine. An do ken toxe ŋa mey. Har sere be kambe ŋa na ŋa, ma dorombe ŋa na ŋa, ken toran bayi de. Xa nan ken ta baka imbe noxondi lew. Xoron kanu Allah yi. Faren jaabi xadi, ɲantonu wa jahannaba noxondi. Ku ɲanto xa na xo baxalle ɲa i dinkono. Kun xa ŋa na an kiɲi ta bane ta. Toxe ɲaana ŋa 40 sine a na toxen ta bakka ŋa. Allahu akbaru. Silamini xoron kanu Allah yi.